Vengo a decirte que me voy. Te iba a escribir un mensaje, pero prefiero enfrentar las cosas. Para ser coherente. Me voy porque no aguanto más. Ya no soy una niña. No podés decirme lo que está bien y lo que está mal. Por mucho tiempo te creí. Pensé que las tenías todas. La sabiduría absoluta personificada. Que te veía tan libre, tan tuya, rodeada de plantas, de vida. En tu casita rosada, con tu jardín de amapolas, contándome historias de brujos y de princesas. Yo era feliz en ese mundo que construimos juntas. Era niña. Fácil de dominar, de deslumbrar. Pero al igual que tus flores, yo crecí. Regada por tu cariño condicional. Y vi tu casa teñirse de gris. Tu cuartel. Donde las normas eran claras. Las cosas se hacen bien o se hacen mal. Y yo empecé a hacer todo mal. Nos convertiste en soldados perseguidos por tu razón. Me hiciste arrodillarme y rezarle a tu Dios castigador. Me cortaste las alas. Borraste con el codo todo lo que habías escrito y le arrancaste el sentido a mi mundo. Yo todavía estoy buscando quién soy, mamá. Y te busco a vos adentro mío. Pero me duele. Porque te vine a contar mi verdad. Me rebajé una vez más para que me escuches. Estaba muy asustada, quería romper todo y te necesitaba. Y me juzgaste. Como si tuviese la culpa de tan solo considerarlo. Y me hablaste como mugre y como basura. Y muy calmada, revolviendo tu tacita de té, me dijiste, tranquila, Catita. Yo voy a rezar para que vos vuelvas. ¿Que vuelva a dónde? ¡A esa caja de mierda a la que me metiste! ¡Despertate, mamá, despertate! ¿Por qué no me enfrentás? ¿Por qué no enfrentás la realidad de una vez? No, yo me voy. Me voy. Y te voy a llevar conmigo donde vayas. Y me pesa... Y lucho, me sacudo, pero seguís acá, en mi cabeza, desaprobando todo lo que hago. ¡Ya está! ¡Me cansé! ¡Quiero bailar! ¡Quiero gritar a los cuatro vientos que estoy viva! ¡Estoy viva! ¡Y me la voy a rebancar! Me voy. Y ojalá algún día entiendas que yo soy lo que soy gracias a vos. Yo soy tu espejo. Te guste o no, yo soy tu esencia y soy tu sangre. Este monstruo lo creaste vos, mamá. Pero también yo soy todo lo que vos no podés ser. Así que tus culpas, tu rectitud y tu moral elevada, todo eso te lo dejo acá. Hacete cargo. Yo me voy. Y sé que me queda mucho por aprender y por vivir. Pero algo que sí sé es que no puedo jugar más a tu juego. No. Juga sola. Que te acompañe la luna. Cuando entiendas lo que digo y lo aceptes, llámame.
Pero yo ahora me tengo que ir.